Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas, selamat hari Minggu. Tabukama parminggota, Minggu sada Maret 2026, ibadah pukul 6 di Minggu reminiscere doho tema balga doholong ni rohani debata di Portibion. Martang yang nahoho mahita. Amin. Tapuji matuhata marendesian buku ende nomor 580 sada ayat sada rodi ayat tolu sangap di Jahoba.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai inggot ma ale Jahoba, akadengga ni basam dohot asini roham, aisiana robido akai. Asa unang marsurak-surak akamusuku midaau. Ale debataku, marhapau santu hodo au, sai unang paila au. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami moliate tuho alani saluhut na binahenmi patupahon hangoluon nami. Sai dongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong nati naonmu dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami hapor siaw nasitong, jala asa marroha haholongon hami huhut mandok moliate tuho, asa olo hami mangihutoko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus dihoma tama puji-pujian, di tonga-tongani saluhut huria naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai,
olat ngion ro disaleling-lelingna. Amen. Patik ni debata di minggu reminiscere ima patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggu. Dina ono mari maulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan di Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisini hutani halak pe, namangge bati hutam. Aidina onomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana, di ari papituhoni. Di baheni do umbaina di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianai jala di parbadiai. Dia do lapatani ondo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna. Atong rapmangido gogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikri. Amin. Sa
potima dosata di joloni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodona patupahon hasesaan di dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami akan mangarsakon dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porsiaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na manggolu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-bagani debata taringot du hasesaan ni dosa. Songonondo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. KBG mahatan di debata manang evistel di minggu reminiscere imasian Jeremia 30 ayat 30 ro di ayat 34 tajahama marsikap soring. Idama narodo aka ari sogot nina Jahoba pukauku mapadan naim baru tu pinoparni si Israel doho tu pinoparni si Yuda. Dada songan padan na hubani na tujolo tu apuna sida
Ujuna hutakuk tangan nasidai lau manogihon nasida ruas siat tano misir. Ape diose nasida do padan nahubani atik pe au harajaon nasida nian ninna Jehovah. Ayondo padan si bahenoku tu peneparni si Israel dung salpu aka Arion. Ninna Jehovah, lehonoku patiku tu bagasan ate-ate nasida, jala surat tonoku doi tu bagasan roha nasida. Asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsoku. Jadi dangpe podaan ni sahalak donganna manang dohonon na tu haangginai songonon. Tada hamuma Jehovah aitung salut nasida tumanda au sogot. Tole na met-met, tole na magodang sian nasida ninna Jehovah. Ay marpamuati do sogot rohaku mida hajahoton nasidai. Jaladang be ingotokku dosa nasidai. Ima sahatna, martua doakan atu manggihon hata ni debata, jalan na upeopsa. Amin. Taha tidakon maha porsiao tai, songona hina tidakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon si Maria, nage-gabean si Antondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mau na benit, di panggung manisilatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banua toru dung ditanom, namulak manggolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamuni debata Jehovah, amanai pargogona sohatu dosani, isima ibana paima mulak sogot tu tanoon, makhumi halak na mangolu dohot namate,
Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot dia hasesaan di dosa, dohot dia hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 1 Maret 2026. Launching Tahun Transformasi 2026. Minggu sadarion 1 Maret 2026 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patu Pado Pamuhai Manang launching Tahun Transformasi 2026 doho tema pengajaran iman dalam keluarga. Dewan Koinonia, Marturia Dohot Diakonia, Patupa program unggulan di tahun 2026.
Sude ruas ni huriata asa pasidohot ma mendukung jalama boan di Tangyang ta. Asa boi mardala dohot dengan aka program ni huriata. Warta jemaat. Obar tu haputusan rapot huria tanggal 7 Februari 2026. Taringot tu efisiensi penggunaan kertas. Mamuka sadarion huriata HKBP Rawamangun dang be patupa harotas tikting tuaka ruas di parmingguan. Ruas ni huriata boima mengakses warta marhite barcode warta digital di pintu masuk garija manang di ganup hudulan nabe. Jala boido marhite-hite link https info hkbp rawamangun.id. Rapot huria agenda tunggal. Senin 2 Maret 2026 pukul 10 siang. WIB. Maringana di gereja Patupaut Tado rapot huria agenda tunggal. Ima na berencana pengadaan lahan dan bangunan rumah sakit bedah Rawamangun. Rapot na didohotan ni sude parhalado dohot minimal 2 halak ganup wek nagabe utusan ganup wek na. Padidion nabadia Minggu sadarion sada Maret 2026 di parmingguan pukul 10 WIB. Patupaut Tado Padidion nabadia tudak danak. Dadanan amat jalo Padidion nabadia 2 halak bawa. Pertanyaan WIK. Rabu 4 Maret 2026 masuk pukul 10 siang WIB. Sada WIK Kampung Ambon nama Jabui Sude situa WIK Kampung Ambon. Inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Kamis 5 Maret 2026 masuk pukul 10 siang WIB. WIK Cipinang di Bagasni keluarga situa Junifer TS Panjaitan, Rumintang Boru Huta Galung, alamat Jalan Sodong Raya nomor 34 RT 12 RW 11 Cipinang Jakarta Timur. Inganan pertanyaan ruang Timotius. Perubahan liturgi manang janji pengampunan dosa. Obar tu hasil rapot huria HKBP Rawamangun 7 Februari 2026. Mamuka Minggu 8 Maret 2026 di acara parmingguan di nama Nopoti Dosa manang saat teduh dohot baga-baga hasesani dosa dang be adong interlude manang saat teduh sipul manopoti dosa langsung diuduti tu baga-baga hasesani dosa. Ibadah gabungan seksi paropuan huria Senin sia Maret 2026 pukul 10.05 WIB Patupaun ma ibadah gabungan seksi paropuan huria manang SPH maringana di Garija. Sude punguan paropuan asa madohoti ibadah gabungani. Pertukaran pelayanan firman HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Minggu 8 Maret 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupado pertukaran parjamita. Sude padita HKBP Rawamangun marjamita di Inganan nanito tuhon di distrik jala na marjamita di HKBP Rawamangun Tongdo di tuhon distrik. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupa amplop ima pilihan khusus laho menopang program kerja dohot operasional kantor distrik. Amplop dibagi di pintu masuk gereja
jala di pasahatma tu poti sipul parmingguon. Jadwal parjamita boy dijaha di warta digital, manang di web HKBP Rawamangun. Komisi Beasiswa. Sada sumber penerimaan Komisi Beasiswa Imam Marhite papungu pelian khusus di parmingguon Marhite amplop na di parade Komisi Beasiswa. Jala patupau utama sadarion tanggal 1 Maret 2026. Amplop dibagiho di pitu masuk garijata jala di pasahatma Marhite kantong pelian. Sudah maruas ni huriata atau pasidohot mendukung program beasiswa HKBP Rawamangun. Sekolah Alkitab Perempuan Manang SAP. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupa sekolah Alkitab Perempuan SAP syarat dohot hatotuon boy madijaha di warta digital manang di web HKBP Rawamangun. Perkuliahan dimulai 7 Maret 2026 pukul sia. Sahatu pukul 10 toluip di gedung Sopo Marpikir HKBP. Ruas ni huriata nanaing pasidohot boima mendaftar tu kantor sekretariat ni huriata. Ruas Nataba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas Nataba ima keluarga Karpov Hamdan Julianta Siagian. Wahyuni Rosani Boru Lubis. Rosian GKPS Parik Sabungan Resort Dolok Pardamaian. Alamat Jalan Jati Turi nomor 7, Kelurahan Jati Pulau Gadung, Jakarta Timur, Manangwek, Pulau Asem. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumbobi di joloni tuhata. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu perbagason. Renaldi Joshua Siagian, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Kampung Ambon. Anak ni amata situa Framel Siagian, tubuh ni inata Asmida Boru Simajuntak. Dohot Orwana, Imelda Putri Zelina Boru Simajuntak. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wek khusus. Boru ni amata Jainal Abidin, tubuh ni inata Luciana. Pamasu-masuan hari Sabtu 14 Maret 2026 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama na masu-masu nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlongmobi di jolon itu hata. Ruas namoding na di hari Rabu 25 Februari 2026 nunga jumolo moding sahalak ama na tigor pesiahan umur 84 tahun. Inabaluhon ni inata Rustioria Borusi Tanggang. Alamat Jalan Sawo Raya nomor 16 Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Sada. Tu udian hari Jumat 27 Februari 2026 di TPU Menteng Pulo, Jakarta. Tuhatama namang alehon gogo dohot pangapulion di keluarga Nadi Tadikon. Pertangyangan ibadah manang ucapan syukur. Wek duren sawit naing patupahon pertangyangan ibadah ucapan syukur hari Sabtu 7 Maret 2026 pukul 10 wib di bagas ni keluarga JM Turnip situa Tirulan Boru Luban Toruan. Pelia dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nang pinaradi ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sepatu pauta bain sangap di guarna songonima titing di huriata minggu saderion. Maliate.
Ini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita, imana tersurat di Evangelium ni si Yohanes bidutolu ayat 1 sahat rodi ayat 10. Evangelium ni si Yohanes bidutolu ayat 1 sahat tu ayat 10 dengan mata payhut-ihut asa hujaha dihita. Tuhan Yesus dohot si Nikodemus. Asa adong masa halak sian akaparise si tuani Jahudi na margoar Nikodemus. Naro borngi manopot ibana jadi didok mamadok ibana. Guru nami huboto hami doho guru naro siat debata. Adang tarpatu pa agia ise tadda songon nabinaimi iya so debata donganna. Dungini na Jesus ma mangalusi ibana. Tutu si tutudo na hudokon tuho. Ia so tubu jol masian gijang dang tarbahes samarnida harazaon ni debata. Dungini na si Nikodemus mamat dok ibana. Songo dia ma tarbahe tubu musea halak. Ia naung matua. Tung haulahas sama mamasuhi siubion ni inana asa tubu. Jadi dia lusi Jesus ma. Tutu si tutudo na hudokon diho. Anggo so tubu jol masian aik doho siat todi dang habongo taca harazaon ni debata. Daging do na tubu siat daging, todi do na tubu siat todi. Unang malongang roham, ala hudok tuho, ikut tubuh hamu sian gijang. Na mangulus do alogo do pak lomo ni rohana, dibigi ho do parngongosna, alai dang dibotoho habor hatanna, manang hasahatanna, lau songonido ganup naung tubu siat todi. Dunginin na si Nikodemus ma mangalusi ibana, songod dia ma tar pajadi ih. Jadi ninna Jesus ma mangalusi ibana, ho guru ni bangso Israel, dang dibotohoi, tutu si tutudo na hudokon diho, huhatahon hami do na huboto hami, jala huhatidako kami do na huida hami. Gabe dang dijakkon hamu na huhatidakon hami. Gari akka na ditanoon huhatahon tuhamu dang porsea hamu. Tung porsea mahamu molo huhataho tuhamu akka na di banua gijangi. Dang adong nama naik tu banua gijang ia sonang tuat sian banua gijangi. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa ulok di halongonan, songoni naing patiboon anak ni jolmai. Asadapotan hangoluan na sa liling-liling na ganup na porsea di ibana. Ay songonod do holong ni roha ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa liling-liling na di ibana. Aidang na disuruh debata anak nai tu portibion asa uhuman na naing paluaon na portibio tahe ubahen na disuruh ima sahana horas madihita. Shalom. Selamat hari Minggu. Ido. Alaya dong dosong naju rohana harawan kim. Dang makatai, dang ului mana selamat hari Minggu dang apa lainna. Alanya imeda dang adong warta iba ngamatua dang binoto ido kan atarboy do hujah hasao tik ido jangan ada dusta di antara kita ido alai isudena nang PH putusan boy do secara khusus akan nalansiaon baenon wartai muse ina mausulan nate. Ido. Alahu bereng nakin songon na terteka batit do na soadong saina rupane.
Selama hari Minggu ngaseniku dangaulo mangalusi. Sip. Jadi marapok mahami hari Selasa ba pinature-ture mamuseiak Huhut nian asa songon na mangiri dohuria. Eneng manuhor rumah sakit nyok kita. Edo. Alay boloy doko kamu. Toy madak polawai nak padita asal madong wartai nileope. Iya to. Songoni mate. Hutelepope anakku asa di Leon. Edo. Je marapok mahami marsugot doho aka utusan ni wek 2 per wek minimal. Alay boy do 10. Kalau roh 10 kan, senau 10 juta, senau 10 juta inna itor tebu makan. Ido. Jadi unang adong namuru kan non, dung mula sa gerejaon. Ajur aku mama ereng gereja nami, adang adong warta nami be. Sehira nah adu ibe. Ido. Jadi yang kuak kana metuon nyan, tebu do adong itangan nair rupani. Songon bukti na tu gereja imana, jala boy paula-hulakon dijaha dijabu. Ate. Jangan ni kan? Boy ni jahat. Jadi turpuk tadi bagasan sadarion dibain. Judulna Balgado holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di bana. Alay asa hangoluan sa liling-liling na di ibana. Edo. Molo Natal o maliturgi na, molo dapok naon, so ina malas ni rohana. Mono Natal adong liturgi na songonon, bay pangulah-ulah kodoy, sampai gudang do nameng hapalate. Dia do tutubel gani roha, ni debata mamerik Portibio. Gudang asini rohana. Molo mangihutom minggu tay memang reminisere. Saya ingok ma aka dengkan ni basam. Ay nang di basa-basa ho di batado asyasina tutong-atongan ni Portibion. Saya ingok may toktong Tuhan. Naung dia si hodo hami. Belgado asini roham diami. Belgado holongmu. Ima si pasahatot tagano pari tu di bata. Asa toktong marpamuati ibana di hahurangata. Belgado tutu holong ni rohani di bata tu Portibion. Dohok dohita disi. Dakola tu suacuanan, dakola tu pahapahanan, alay dohok do. Sude hita nama kaposi ibana. Holong imasada mutiha, nama saya arga di ngolu ni na porsea tu di bata. Ai taboto dang dung matsadi debata makaholongi Portibion. Holong ni debata dang boy dia bati hahurangan ni jolma. Manang dang sudat holong ni rohani debata atik pegok dosa jolmai. Saya disari hodo hita. Di Leon Udan, di Leon Lasnyari, di Leon Hahipason, di Leo Parbinotowan. Dang sudat holong ni rohani debata. Atik pemardosa hita. Alay hita dojo jot dak taboto nadiasi debata hita marhite udah dohok lasniari. Alani sada mutiha doi holong ni rohani debata seperti permata. Mutiha na arga. Macai arga situtudo hita dia dupan ni debata. Songo dia pe latar belakang ta. Latar belakang ni hajol mau ni olo do debata makko holongi. Moloro madapoton ibana. Tabering matutu baritaon. Nikodemus narobor-ngiborngi madapoton Jesus. Cornelius nadenggar roha. Sahalak Yahudi golongan Sanhedrin.
Ro marsiajar tu Yesus tiki borngin. Cornelius sa sitong na Nikodemus do tehe. Nikodemuson sa sitong na halak Yahudi golongan Sanhedrin. Ro marsiajar tu Yesus tiki borngin. Buasay ko tiki borngin. Alanyahai. Ala Nikodemuson termasuk golongan yang dihargai dari golongan orang Yahudi. Golongan elit. Jadi moloroi bana siang-siang di jangari songonon tiur mataniari. Somago sudah di mana marsiajar. Alanyaka peraturan. Nasoboi Yahudi. Ro marsiajar tu Yesus. Ay merasa dona sida saingan na Yesus. Dang buyet tong. Di Roma mana borngin. Di hari kotodo. Di hari kotodo ro marsiajar. Ido na parjulu. Asa unang di boto halak. Jalan na paduahon. Ima gobaran ningulu. Molo borngini gelap. Gokdo sa do pejolma. Jai perludo mangalului hati uron. Ima na ikom madapoton Yesus. Di ida Nikodemus wasoni Yesus. Jala soadong tudosna. Didokon. Guru nami huboto hami doho ro. Siat debata. Diakui ibana do. Akan napinatupa ni Yesus. Di tonga-tonga ni ngulu ni colma. Next. Godang do di ida hasurungan ni Yesus. Boy di patupa halongangan. Alai dirajumi doi sude na pinatupan ni Yesus si ala padonganion ni debatado. Edang tarulahamu agia aha anggoso mardongan au. Ido. Yesus pe dak tarulani bahanai moloso mardongan debata. Ima pengakuan ni si Nikodemus. Manangaha be daktarula ni jolma na denggan molo so mardongat to debata. Ola ni ngabu ita hapor sihai. Alai Nikodemus gabe buka de perohana pajupang dohot Yesus laho majalo pangajarion no bagas. Pengen tahu dope ibana. Atik penunga diakui ibana. Daktarula manang ise. Akaulau nadenggan molo so mardongan debata. Hamuna dongan saha porsiaun. Boy duita jaha. Di ayat tului. Alai nang pesongoni. Di patorang Yesus dope. Molo so tubu ibana sian gijang. Daktar bahe samarnida harazaun ni debata. Dibereng donian Tuhan Yesus pamalupon na marsahit. Sampai dibuka bubung ni jabu ni parjabu. Ala dihapor siai do Yesus. Boy patupahon hamalumon. Diida doi. Alai adong dope naso adong di diri ni Nikodemus. Ai. Dang boy dope di ida na sida ibana. Mungkin hitape. Ikot tubuh do mangulahi. Ikot do ngolu parbanwagi canggih. Ngolutta. Asa taida saluhukna akan pinatupan ni debata.
Sa sitong na adong dope, nanaing si patuduhonon ni Jesus. Next. Jesus lah humakar hari haporsiaw ni halak jauh di do. Namangguari diri na pinopar ni Abraham. Boy bongo Tuhan rajaw ni debata. Atik tung adong dope songoni pemahamat ta. Molodung guru sedding opung na si tua muse natorasna imana pe boy do malua daw. Ido nanaing harharan. Ido nanaing bukau ni Jesus. Unang itor di plot bahwa dia adalah pewaris kerajaan sorga karena nenek moyangnya sudah orang percaya. Aman yakana porsea, opun yakka porsea. Keturunan ni si Abraham dohami. Dia doharoa nanaing si hanguluhonotta molo naung porsea hita tu debata. Molo sia daging do dang boy hita tu mangulahi tubuh. Dang boy hita tubuh padua halihon. Toho doi naidokon ni si Nikodemusi. Buah mamulak tu si ubion ni natorasna naung matua. Ima pengertian ni daging. Alai ikon sahat dohita. Tumangot tu sion. Mangulahi tubuh siat tode. Boy do songo kita tuana mangulahi tubuh boy. Molo mian tode ni debata di bagasak kita. Molo taloas debata mangula di bagasak kita. Ay tode ni debata do na boy pay baruhon ngulu di colma. Memang tadi manang berbeda. Ngolu par dagingon, dohot ngolu par todeon. Next. Tubuh di bagasat daging dohot, tubuh di bagasat tode ngolu nama cai tadi. Marasing, bertentangan, maralo. Molo di bagasan daging do ibana, Myanmar akka roha daging. Dang taratusan ni akka parbue ni tode. Holong ni roha, labas ni roha, dame ni roha, hapor siaon, hapor manon, hato manot dangadong desi. Maol mamangulah ni, molo di bagasat daging. Ay dangolo hita oto-otoan di colma. HP molo di bagasat todi do, ya kalah kali colma pe, sabar do ibana. Toy ma, ma, nama boto, tikos manang dandaong. Di bagasat roham, akan nanilohomi tuau. Marlabok ni roha, ido na mangulu di bagasat todi. Molo mangulu di bagasat todi tarula ido ngulu na dengkan. Todi i dang boy dikendalikan, alai boy do dihilala, pangulus songo pangulus ni alugo. Dang boy tabuan itu lomo ni rohata todi i. Sah kamaon. Tolopi maon dang boy do honota tu todi. Alai boy do hilalauta ngolu ni todi. Molo mangula todi di bagasak kita. Ibana ma mengendali hok kita. Mangula do todi paubahor roha. Molo mangula todi boy do konota ima tutu. Salah doa. Komuba au. Dak perlu HP songone. Dak pola perlu HP masih balosa diaka na jahat. Unang balocok kamu na jahat. Alon ni na jahat. Todi idang boy dikendalikan. Ya benar. Mangula do todi ipau bahor roha. Ya benar.
Jala mangula laho mangolu songon na tubuh sian gijang. Tubuh siang gijang, hal-hal yang di atas. Ido judahon. Ahamai, ngolu na marhabadiaon. Ngolu na toktong manatap tu debata. Molodung hita tinggal di sadahuta. Kalau kita pernah tinggal di satu kampung, next. Taboto do patorakon kiada disi. Molo hiar panihita lau mardelan itu sadahuta. Taboto do patorakon kiada disi. Tapi udah bayi puncak. Ngalido. Gudang secuanan. Pwede iba manatap tutoro. Ba macauli. Misal na songoni. Jesus pe narodo iba nasian gijang. Tarpatorak sama akangolu na di banua gijangi. Hadameon. Las ni roha. Labok ni roha. Akaido si guluton ni na mangulu di bagasan. Ngolu na digijangi di gulut. Jala ngolu na digijangi ma. Lomo ni rohana, molo naing ihutonoton ibana. Ayat 10 tului. Dang adong nama naik tu banua gijang ia sodung naung tuat sian banua gijangi. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Holan ibana do. Jadi ibana do macaritahon. Hola Jesus do. Aina siap banua gijang do ibana tuat tu banua turwon. Laho patorakon akka situasi na di banua gijangi. Jesus pabotohon dirina anak ni debata na rosian gijang jala disido habang sana. Disido hudulanna. Disido ingananna. Dang na di portibion. Next. Jala ditaringoti Jesus muse. Si Musa ditikina di patu pada batado. Holong ni rohana. Dipapilito do ngolu manang hamagoan. Dung dipargut ulok tobaga molo mamereng ulok tobaga na pinadiri ni si Musa na malua do ibana sian hamateane. Uju perdalanan di bangsa Israel. Iko baran ni haluaon ni jolma molo olo manatap mangihuto Jesus say malua do. Jadi iko dopakono dobohi dopak debata asa boy malua. Imana tersurat di Yesaya 45 ayat 22. Dopakon hamu maau asa martua hamu nasa ujung ni tanoon. Ai au do debata jaladang adong dukon niau. Iko dopakono tabuhita. Artinya kita harus memandang Yesus. Bukan hanya memandang, melakukan apa yang diperintahkan. Molo madopako bohi berarti ngasiap kita mengulahon akan adengkan dia dopan ni debata. Hamuna dongan saha porsiaon songon nahudokon nakin ayat 10 nomi. Next. Sasitong na di pabotohonon si pabotohonon ni debatado hita akan porsia. Dihaholongi debatado hita sojolo tahaholongi ibana. Dak tahaholongi hiani ibana. Dak taboto hiani. Alay ala holong ni rohana manogu-nogu hita. Gabi holong marohatta tu ibana. Parjolo do hita diasi debata daripada hita mengasihi ibana. Mulak nak itu temai. Ay songonodo holong ni rohani debata tu portibiom. Dilehod ditongos anak nana sasadai. Di makatusian ni dadi bajahudi holan nasida do dihaholongi debata.
Jadi unak kita merasa tong songo kala jauh di olak kami dok. Olak kami HKBP do dihaolongi di bata. Gabi terbatas ma pergaulata doho akka nahumaliang. Taputihi ma parsaurata akan adenggan doho akka nahumaliang. Somaralo tulo monerohan di bata. Unang songon na eksklusif kita. Gabi soolo hita makatay. Alangata bereng. Asing pakaianna. Asing carana. Holong ni rohani di bata. Dang tarabatan ni manang naise. Jadi hita pe unak taabati. Di bata makaholongi. Sude jolma. Hape holong na universal na revolusioner do di debata adong. Menggebrak yang tidak mungkin menjadi mungkin. Ido holong ni rohani debata. Atong ahama panipuli ni turpuk taon. Next. Na parjolo ngolu na porsea ima ikon mangulahi tubuh sian gijang. Mangulahi tubuh sian aik do siat todi. Asaboi paneat di harajau ni debata. Jala asa atusan na sang sakap ni debata di ngoluna. Ido perjulu. Tahapan-tahapan ni ikut ta lalui do. Ikut tardidi do ibana. Di huria. Di jakoma. Todi ni debata. Mangula ma todi ni debata. Mangula hitubu ma ibana. Boy ma ibana bertransformasi. Membaharui diri. Ala. Didongani todi ni debata. Secara total. Dakola baju nai baru. Doh dorohana. Doh pabainanna. Secara total. Ngolu na diuluhon ni. Todi ni debata. Manat. Dang boy ibana sembarangan. Mangulahon hobar tulomo ni rohana. Alay na niuluhon ni todi. Yang dipimpin oleh roh Allah. Berarti selalu kita harus memelihara kehidupan kita dengan penyertaan tangan Tuhan. Napaduahon mangulu di bagasat daging. Na mangulu hobar tu hagio na sa diri, doho na sa imang gulut ngulu na adong di portibion, dang di halomoho debata. Iro. Tapamanak ma di ngulut taon. Molo holan manggulut ngulu ni daging do. Toho do rikot do hita mangan, karejo mahita. Toho do rikot akka odengon. Perlu do sudeon, saranaon. Perlu. Alay unang lupa hita. Manggulut tong. Ngolu partodion. Alani tatadik koma. Akka ngolu. Nasay holam manggulut. Ngolu pardagingon. Alani sudi mahita halak na mangguari diri na porsea. Jala Kristen naing mamarhamu baon ni roha. Perlu do tutu ayang ko di portibion sagad-gajang na binegi ba siya pulu dope, siya pulu tolu, siya pulu pitu. Bah! Gajang na ipang, umur na ito rin nahita do molo sahat tu siya pulu. Parsatokina do hita di son. Molo ngolu sogoti tung matsay gajang do ido na taha porsiay. So tung tautamahom manggulit ngolu na adong di portibion. Ay gumadjang do ngulut ta muse. Di surgo hasonangani. Tapa somal-somal hiyama ada orang di portibion do pehita. Mangulahon ngolu ni partodioni. Jala ikon ngotot tado hak Kristenoni dada tiatiana samping. Alay ngolu si saunari hobar tulo menerohan di debata. Songon na kupat orang nakin. Dak tiatiana ni siya na dua-dua ta.
meloni sukun akadat danak katekisasi sidi, karena apa kau Kristen? Kenapa kalian gereja di sini? Ya opung saya sudah di sini nang pendeta. Omakku pe nak KBP do. Molo bangga hita madokon, au pe sendo julu nga HKBP. Tagulu ma ngulu partodion na lebih baik. Unang holan mananginangi hita di hatane debata. Alay do ma na mangula hotsa. Martua do na manangi hokata di debata jala na upeopsa. Pahusor-husor son tu bagasa rohana. Mamilang-milangi hatane debata. Say mangingot hatane debata siula hononna. Napatuluho balgado holong ni rohani debata di portibion pola anakna songonakin na idokon na ayat sa plonomi molo tarajumi doi dihaholongi debata hita lam magudang jala matoras ma haporsyota berkembang bertumbuh ikoboy tau kuratong imada engko pangatusyoku na parjului songonodo HP songonodo panadaw tadi debata ikon lam magodang lam matoras lam tang songo pengalamat ta di namadala ni ngulun. Lebih sabar orang tua itu menghadapi kehidupan daripada yang muda berengon di perdalanan ni ngulun. Ayang kunang mar pengalaman itu daw ngahya hubulu sih. Toktong do diramoti di bataaw. O peramotan ni di batado. Pos ni roha si songoni. Paduduhon hatangon. Hatorason di pakaposiot di debata. Jadi unang adong be akka na senior na lansia patuduhon hagangguon. Ikomatoras ibana di haporsyaon. Koboy ibana sebagai teladan di haporsyaon. Dang songon akka naposo istilah ni ngulu ni naposo saunari galau. Molo galauin na nasopos dope rohana jala adong dope songon nasi pikiran disi. Unang ma Kristen susu naso marbinoto di holong ni rohani debata. Jadi holam macalo. Ay buama kekuatan di susu. Holam macalo doy. Bye-bye tudot di isap dan aki unak songone. Alay hita ma dohot patupahon karya-karya yang baik. Hatangon, hatorason ni haporsyaon tarida di hita. Terlumubi mai di tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga. Naung dicanangkan oleh gereja kita HKBP. Hita masumber tuaka yana kotai. Hita masumber ni hatane debata tuaka pahoputai. Dakolan meam-meam na canggih-canggih ditawarkan tuaka danak, tuaka pahopu. Alai burjudo pahopuna biasana tuopungna. Mulai sian tangiang metawon boy dihapal pahopuna alasay diajari opungna iba peranata dang boy hita mangajari akan asingi alay anggong ngulu partodion ikon natoras do menjadi patron contoh teladan di tonga-tongani ngulu ni partodion yakka keturunan ta atong balgado holong ni rohani debata tu hita tahamolate homai hita pe balga marohata makaholongi debata amen martang yang mahita mauliate madiho Tuhan di pasu-pasu hodo hami manangihon barita nauli bagasan manuguton rohami Tuhan di bagasan sihol ni roha asa tang haporsyon nami unang marpekpeng
unang Kristen susu hami, alai nasai rikot marsiajar mahami, mananginangi hatami, majaha akka hatami, mangedehon akka hatami, terlumubi Tuhan mangulaho katami. Moleate madiho Tuhan, boy hami marpungu di bagasan manogoton, mabuan sude akan narikot di ngulu nami, si pangidon nami tuho. Patau mahami marhahi pason, patau mahami marbisuk, lahu madalani ari-ari ni ngulu nami, pinargogoan ni tordimi. Atong pos dorohan nami Tuhan, manipat saminggon, parmudu-mudomu ngulu nami. Tarlumubi may Tuhan, ngulu parhuriaw nami, di HKBP Rawamangunon, adong ulaw nama nabalga, imapatupahon rapat huria di hari Senin. Nah kudak kami akan natua-tua nami, akan naburju roha, na mangaleho rohana, laho pature-turehon huriamon, atong ali Tuhan, loas mana sida di bagasan hahipason, mangalakahon lakana, madapotor rapoti, asa sude hami, masih tukul-tukulan, boy hami, masih lehonan akapadapot, tunau muli, laho pature-turehon huriam HKBP Rawamangunon. Muliate madiho Tuhan, muluboy dope, tangihonommu ele-helek dohot pangiduan nami. Nahusop baho kami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Say martinangi maho Tuhan, leho mahamamalum dia kadongan nami na marsahit. Dia kana marsak, dia kana gale, asa margogo nasida, laho manguduti ngoluna ho Bartolomo neroham. Terlumubi may Tuhan, dia kadongan nami na marsahit. Homa Tuhan na mga peho tangamu na sunlaboki, mamasu-masu na sida. Na parjolo ima amang padeta nami, padita Robert Lubat Tobing, Joksan si Mare-Mare, Monica Hutagalung, Siti Mawar Boru Silalahi, Rendi si Majutak, Tambos Sutapea, Nyonya si Anturi Boru si Hotang, Gapin si Regar, Nyonya si Anipar Boru si Majutak, Patun Hutabarat, Sopo, Ivandi Panggabean, Nyonya si Haan, Ipone, Boru Silaban, Dohot, Wiliater Manurung, natongod di rumah sakit. Dohot sude akan nasuboy huguari hami, na dirawat dope di bagas. Homa Tuhan na manopot na sida, marhite-hite hama malumi. Asa goklas ni roha sude keluarga, goklas ni roha huriam, laho, torop hami, mamuji dohot pasangapoko, dohot madok moliate. Atong hupasahat kami madiri nami tuho Tuhan. Sude akaya nakon nami, pinopar nami. Sude akan nahutadahami, sude nahumaliak kami Tuhan. Ramotima, asa taruli paso-paso hami, di akka pardalanan ni ngulu namion. Digijang ni pangiduan nami saluhut nali Tuhan, urasi mahami siya dosa nami nagudangi, asa tamahami habaran ni paso-pasom. Di bagasan gowar ni Tuhan Yesus Kristus, mangido hami tuho, tangihon mapangiduan nami. Amen. Taudutima acarata marhitena maredde. Dius
Tatangnya koma peliata. Ale de bata amanamina di banua gijang hodo haroroan ni saluhu sileho-leho nadenggan do nasa uli basa namau liutus. Upasahat hami masyan nanileho mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajomo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ne roham di banua tongosong na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapare, se samador sanami songo panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasarhon ma damena tutodim.